all girls schools up in South Africa Yes. bayadibana at a certain school for a specific amount of time, and I've been selected in the master chef part of it. Usually it's clubs like chess choir or different types of clubs esikolweni, so I've been selected on that part. Okay. Ndiyayazi into kokuba ke mhlambi ke ibalekile kakhulu kuwe lena into khasincokolele ngokwamaphupha ayo and nangokwempumelelo uzibona uphumelela ngayo ngoluphi uhlobo. Ndizibona in the future I want to become a private chef, so I believe this is izoncedisa to learn new skills in a like in a recipes ezininzi, because I've always had this dream ever since as umntana omncinci. Okay. Ndiyabulela sesethu xa umane uxuba wenzela abaphulaphuli bave macala ke xa usohluleka uyawugoba uGeorge ke. Ndiyafuna kodwa ke umphulaphuli azi into kokuba loluphi uhlobo onqwenela into kokuba afake isandla ngalo, leliphi uhlobo ufuna ke adonate ngalo umphulaphuli. I would appreciate no matter how big, no matter how big or small the donation is. I would honestly appreciate it, because as long as I'm able to attend this, I would be the happiest person ever. Okay, le girls school yakho ufunda phi wena? Ndifunda Queenstown Girls High School apha eKomani. Okay, bese sivile ke wenza ugrade 12. Ndiyafuna uva ke yimali kuphela lento funeka bancedise ngayo, yimalini ke xa iphelele? Ngaba mhlambi ke uyakwazi uyichaza? The full amount is 7.5, which is 7,500 rand. Okay, mhlawumbe umphulaphula uyazibuza uba izawukwenza ntoni le mali, ungayibreaka down usincokolele uba izawusetyenziswa ngoluphi uhlobo? Le mali izonceda for uba able for the accommodation and for the overall skills that I will be achieving pha xa ndifika pha, and accommodation from Queenstown to Stellenbosch is quite pricey, so yiloo nto it's quite on the pricier side. Oh, okay, including i-transport. Yes, ne-transport as well. Alright, Nkosi kakhulu umphulaphula uvile ke uthi ke usesethu uyacela into yoba ke nimncede akwazi ufumana laa mali. Masiqobe nje sesethu uzothi ga ngoku ingaba seyikhona imali engenileyo kushota malini, okanye abaphulaphuli mabazi uba akabikho kwa esele ikhona imali? Sele khona imali, but there's there's still a long way to go. Yes. Okay, alright mphulaphuli mamela kakuhle, uza kunika iinkcukacha ngoku uba ufumane kanjani wena mntu unqwenela ukufaka isandla kwenzela boqhagamshelane kunye nosesethu. Sesethu abaphulaphuli bangenza njani ke ngoku ukudoneyitha, bangenza njani ke xa befuna ukuthetha nawo? Xa ufuna uthetha nam, inamba yam ngu-082 264 0779, okanye ungandijonga nakuFacebook usesethu Sishuba, even naku-Instagram as well. Okay, unayo i-akhawunti apha phambi kwakho for umntu othi ndifuna nje ufake imali mna? I-account isefowunini, so I can send you the details from my phone number. Okay, so ke qhagamshelanani kunye naye mphulaphuli. Ndinayo mna kweli cala i-account number, that is ke uTymeBank. Uyinamba ke i-account number ngu-511 251 74963. I-account number kwakhona mphulaphuli ngu-511 251 74963. Ndicela ungqine sesethu yiyo? Ewe, yiyo bhuti. Alright, Nkosi kakhulu. Uthini ke ukhuthaza abanye abantwana nabo ke abanqwenela ufana nawe ngenye imini bakhe bachongwe bayodibana nezinye izikolo ngokwezakhono ezahlukileyo? It's all about hard work. It starts with hard work, but you mustn't give up. No matter how small, how big the dream is, you must never give up. Alright. Xa ugqibele esikolweni ufuna uzibona uyintoni?
as a private chef or a chef in any industry. Okay, wenza njani ke Chomi ngoqhuqhi nje wenza njani ubalansisa ke isakhono sakho nencwadi? It's all about mindset yakho. If you believe you can do it, then you can do it. Alright. Nkosi kakhulu ke bakhona abantu afuna ukubabulela phambi koba siyivale esele bekunika inkxaso. Majority of the family I appreciate them so much because ngabona bancede kakhulu with the biggest donations, and I'm so grateful for everyone. Abantu basecaweni, I'm super grateful. Right. Nkosi kakhulu ke sesethu siyabulela ngexesha lakho nathi siyiVukani FM sikunqonelela ke impumelelo kwimizamo yakho nabaphulaphuli baza kuxhasa siyathembisa. Inkosi bhuti. Alright, Nkosi kakhulu benguye ke usesethu Xhakwe Mphulapha Sekhaya. Cela ke i-donation udinga imali engange-7,500 bayodibana ke bezizikolo zamantombazana eStellenbosch Western Cape Park ngo-April. Mphulaphuli sishile kwinkcukacha nenamba uyishile for inkcukacha ezithe vetshe kodwa ke bayikhona ekuphosileyo ngasinyengezela nje loo nto ufuna sikuncedise ngayo mphulaphuli apha ku-WhatsApp wesikhululo, that is 072 514 5381. Sakunika ke inkcukacha ozidingayo ukunceda nokuncedisa usesethu mphulaphula. Nkosi kakhulu sihamba ke ngecala emva kwentengiso siyapha ke mphulaphula.